Tveir létust og nokkrir særðust alvarlega þegar maður vopnaði hnífi réðst á vegfarendur á Lundúnabrú í dag. Lögregla skaut manninn til bana og er málið rannsakað sem hryðjuverk. Enn er mikil óánægja með fjölmiðlafrumvarp menntamálaráðherra innan Sjálfstæðisflokksins. Fjármálaráðherra segir RÚV fljóta á vindsæng með sólgleraugu á meðan aðrir fjölmiðlar berjist í bökkum. Slökkviliðsstjóri segir að það hefur verið mistök að senda reykkafara eftir tölvu í Miðhraunsbrunanum í fyrra vor. Einn þeirra slasaðist þegar hann féll milli hæða. Brekkuþorp í Mjóafirði hefur verið tengt við ljósleiðara og þar með hafa allir byggðakjarnar landsins tengst slíku kerfi. Íbúar þurfa ekki lengur að reiða sig á síbilandi örbylgjuloftnet og bátatalstöðvar til vara. Víða heim stóð fólk í löngum röðum í dag til að næla sér í vörur á tilboðsverði. Svörtum föstudegi var einnig mótmælt þar sem hann þykir íta undir kaup á ýmsum óþarfa. Gott kvöld. Maður réðst með hnífi á gangandi vegfarendur á Lundúnabrú á Englandi í dag áður en lögregla skaut hann til bana. Við vörum við myndum í þessari frétt. Lögregla fékk tilkynningu um árásina rétt fyrir klukkan 2 í dag og þá var fjöldi fólks á brúnni. Lögregla hefur ekki upplýst hve margir særðust. Tveir eru látnir og nokkrir eru þungt haldnir. Svo virðist sem nokkrir vegfarendur hafi náð að yfirbuga árásarmanninn. Amazing about today is we saw in the one individual, the suspect, the worst of humanity, but we also saw in the response from members of the public, but also our emergency services, the very best of humanity. Lögregla rannsakar málið sem hryðjuverk. Einar Örn Angantísson, 19 ára Íslendingur, var við störf á útvarpsstöð í byggingu nálagt brúnni þegar árásin var gerð og tók þetta myndband. Einar var nýbúinn í hádegismat og var út á svölum að njóta útsýnisins yfir borgina. Og svo hérna byrja að heyra hérna skot og hérna bara fólk byrja að hlaupa og bara hvernig miklu meira löggubílar og alls konar að byrja að koma og bara þú veist og ég veit ekki meira því ég heiti það og sá miklu meira löggubílar að koma og fólk byrja að eins og ég sagði hlaupa. Skothljóðin voru líklega þau sem heyrðust þegar lögregla skaut árásarmanninn til bana. Í fyrstu var talið hann væri með sprengju á sér, en lögregla staðfestir að það hafi verið gervisprengja. Byggingunni sem Einar vinnur í var læst og þegar við rættum við hann rétt fyrir klukkan 6 í dag, var útgöngubanni gildi í nágrenni við brúna. Svo núna ég ennþá bara fast í byggingin og bara veit ekki meira. Þannig að þú mátt ekki fara út? Nei, og alla lestustöðin, London Bridge stöðin, við það með túpaleika underground, það er alltaf loka núna og bara allt er bara á stopp. Og hennar engin má fara úr bygginginu eða fara inn, eða koma inn og en, þú veist, þetta er bara drókla skeri og því, þú veist ekki hvað er gerast og allir er að ringa í þig og spyrja þú það slæði og þú veist ekki hvað að segja og þú veist ekki sjálfur. Árið 2017 voru 8 myrt og 48 særð í hnífaárás á sömu slóðum. Þá var ekið á gangandi vegfarendur á brúnni og þrír menn réðust á fólk með hnífum við borrómarkaðinn. Fjármálaráðherra segir það blasa við að staða RÚV sé hluti að vanda einkarekinna fjölmiðla hér á landi. Ræða þurfi vel ýmis atriði áður en þingflokkur Sjálfstæðisflokksins samþykki nýtt fjölmiðlafrumvarp menntamálaráðherra. Frumvarpið kveður á styrki til einkarekinna fjölmiðla í formi endurgreiðslu. Það hefur ekki komist á dagskrá Alþingis, ekki síst vegna mikillar óánægju þingflokks Sjálfstæðisflokksins sem fundaði með mennta- og menningamálaráðherra í gær. Fjármálaráðherra segir fundin hafa verið góðan, en skiptar skoðanir eru enn um málið. Það eru alls konar skoðanir uppi um fjölmiðlamarkaðinn. Það sem að kannski menn eru sammála er að menn hafa áhyggjur af stöðu einkarekinna fjölmiðla. Hörð kjaradeila Blaðamannafélagsins og vinnuveitenda hefur staðið yfir í nokkra mánuði og í þessum töluðu orðum stendur yfir 12 tíma verkfall Blaðamannafélagsins. 15 var sagt upp á Morgunblaðinu í gær. Þá bera ásökningar einkarekinna fjölmiðla þess merki að margir berjist í bökkum. Bjarni segir þingflokk Sjálfstæðisflokksins sammála að staða RÚV sé hluti af vandanum. Mönnum finnst aldrei eins og að Ríkisútvarpið fljótum á vindsæng með sólgleraugu meðan að allir aðrar á einkamarkaði eru að berjast í bökkum og mönnum finnst það vera hluti af vandanum sem við erum að horfa á.
Hann segir ótímabært að segja til hvort fjölmiðlafrumvarpið verði samþykkt í núverandi mynd. Þannig að við erum bara að ræða þetta og það er ekkert uppnám, þetta er allt í eðlilegum farvegi og við erum bara að skoða málið. Það finnst þér líklegt að frumvarpið þessari mynd verði samþykkt af þingflokknum? Við skulum bara sjá hvað við gerum, við ætlum bara að halda áfram að tala saman. Slökkviliðsmaður var hætt kominn þegar hann var sendur inn í brennandi hús í Miðhrauni í Garðabæ í fyrra í leit að tölvu. Slökkviliðsstjóri segir að það hafi verið mistök að senda menn inn. Ekki hafi verið ljóst hvað var við að etja þar sem húsinu og starfsemi í því hafi verið breytt. Húsið gjör eyðilagðist í brunanum og tryggingafélög meta tjónið á allt að 2 milljarða króna. Húsinu hafi verið breytt án leyfis úr kvikmyndastúdíói fyrir Latabæ í lager fyrir æsver. Þar var því mikill eldsmatur, brunavarnir ófullnægjandi og ekkert vatnsúðakerfi. Það er ekki skortur á umgjörð, þá lögum og reglugerðum til að hafa þetta lagi, heldur það vantaði vilja til að fara eftir. Heldur þetta sé algengt? Því miður. Breytingarnar sáust ekki á teikningum og það eru glæðri kafara sem voru sendir inn til þess að finna tölvu frá Marel með verðmætum hugbúnaði. Einn þeirra féll á milli hæða og slasaðist lítillega. Mannvirkjastofnun segir að varhugavert hafi verið að senda reykavara inn í húsið þar sem fólk var ekki í hættu. Ég náttúrulega ber ábyrgð því og þegar maður horfir í baksýnisspegil þá hefur við aldrei átt að gera það. Það er bara þannig. En við vorum einhvern veginn að berjast við einhver sem við heldum að væri annað. En svo var þetta bara mikið meira heldur en áttu vona á. Mannvirkjastofnun telur að slökkvilið hafi ekki sinnt reglubundnu eldvarnar eftirliti. Vegna stærðar hefði átt að skoða húsið á hverju ári. Jón Viðar segir að það skýrist af því að slökkviliðið hafi ekki vitað að breytingum á notkun þess. Við vorum búin að skoða raunir Latabæ þegar hann var hana og okkar mat var að þetta væri það áhættu lítið starfsemi og lítið brunála að það var ekki þörf fyrir að skoða reglulega. Jón Viðar vonar að allir geti lært af brunanum. Fjarskiptabúnaður slökkviliðsins var til að mynda ekki nægur og úr því hefur verið bætt. Þannig að samskipti voru greiðar á milli manna. Á þessum tíma voru ekki allir starfsmenn með talstöðar. Núna eru komnir á þann stað, þannig að þetta er bara mikið og stórt verkefni sem var hérna í gangi sem við hefum lært hellinga. Rúmlega 50 manns hafa leitað á bráðamóttöku Landspítalans undanfarinn sólarhring vegna hálkuslysa. Skaðræðis hálka er á götum og gangstígum í borginu og álagið á spítalanum hefur verið mikið. Á milli klukkan 8 í gærkvöldi og 8 í morgun leituðu 15 á slysadeild og síðan þá hafa tæplega 40 bæst við. Jón Magnús Kristjánsson yfir læknir bráðalækninga segir að fólk hafi slasast mikið. Aðalega séu þetta beinbrot en líka einhver höfuðhögg sem hafi þurft að rannsaka nánar. Enginn hafi þó slasast alvarlega. Sigurður, þetta var óvenjulegar aðstæður ekki satt og erfiðar og ekki bara á suðvesturhorninu heldur víðar verður þetta áfram svona? Já, það gert ráð fyrir því að það verði frost allt land og hitatölurnar eru svona eins og hérna suðvesturhorninu svona í kringu frostmarkið og það þýðir það að hálkan verður til staðar. En síðan á morgun að það áreindar að fara snúast í vestlægar áttar og fara hlýna þannig að ég hugsa að svona hálka aðstöður verði úr sögunni hérna á suðvesturhorninu á svona seinnipartinn á morgun. Svo inn á sundaginn að þá að fara hlýna verulega henni hjá okkur. Já, einmitt. Þú fer lánar yfir veðrið hér á eftir, segir okkur allt það. Kæra þakkir. Við förum yfir í annað því forseti bæjarstjórnar Akureyrar segir nýja skýrslu flugvallakosti mikil vonbrigði. Akureyrar flugvallur hafi gleymst í umræðunni. Skýrsla flugvallakosti á suðvesturhorninu var kynnt í gær. Þar var greint frá samkomulagi ríkis og borgaryfirvalda að fjármagna rannsóknir í Hvassahrauni. Verði niðurstöður góðar verði lagt í að reisa þar nýjan innanlandsflugvöll sem tæki alltaf 15 ár. Þangað til verði flugvöllur í Vatnsmýri. Forseti bæjarstjórnar Akureyrar segir skýrsluna mikil vonbrigði. Ég ætla ekki að hafa sérstaka skoðun á því hvernig á byggja upp í Hvassahrauni eða hvað á að gera á suðvesturhorninu. En það eru greinilega nógu peninga til og á sama tíma á ekki að setja krónu í Akureyrar á uppbygginguna hér. Ég varð eiginlega orðlaus, síðan bara hræðileg vonbrigði og svo fylltist ég bara held ég réttlátri reiði. Það fer bara ekki sama hljóð og mynd hjá stjórnvöldum. Þetta er enn ein vonbrigðin fyrir okkur Akureyringa að það er ekki minnst á Akureyrarflugvöll. Hún segir stjórnvöld skulda Akureyringum svör. Þú veist, erum við ekki með í þessu samfélagi, þetta svæði? Ég bara spyr, ég vil fá svör frá stjórnvöldum hvort að þeir horfi til þessa svæðis sem bara eitthvað sem þarf ekki að sinna. Já, það eru fleiri sem hafa látið sig þetta mál varða. Hjartað í Vatnsmýri eru hagsmunasamtök sem hafa barist fyrir því að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýrinni og hér hjá mér er Njáll Trausti Friðbertsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins og formaður samtakanna. Njáll, hver eru ykkar viðbrögð við þessari skýrslu? Það er sjálfsagt gott að skýrslan sé komin fram en það hafði verið svolítið bíð eftir henni en
Við sjáum ýmsa vankanta á henni. Eins og hverja? Það er kannski helst tvennt sem að sé svona strax í byrjun er að varðandi alþjóða flugmálastofnun til dæmis gerir þegar vera skoðan í flugvallastæði. Þá eru talað fimm ára viðfarsrannsóknir, standið með skoðst yfir í fimm ár í minnstalagi og þarna við talað tvö ár. Síðan sjáum við það að eftir að hafa aðeins skoða máli að það ætlaðs ekkert er að tala við fagaðlega eins og öryggisnefnd Félags íslenskra atvinnuflugmanna varðandi hugmyndun Hvassahrauni. Það kemur nú óvart að svona grundvallaratriði hafi ekki verið tekin fram í skýrslunni svona með markvissari hætti. En nú ætti þetta að vera búið að tryggja veru flugvallarins í Vatnsmýrinni allavega næstu 15 ári. Það hlýtur nú að vera gleðiefni. Já, það er náttúrulega mikið gleðiefni. Og þess vegna er mjög nauðsynlegt núna að meirihluti Reykjavíkurborgar og borgarstjórnin breyti þá aðskipulagi fyrir flugvöllin. Þannig að það völlurinn verður þá gert ráð fyrir vellinum í Vatnsmýrinni þá til 2040, næstu 20 árin. Þetta er nauðsynlegt í öllu þessu ferli. En kom þetta samkomulag þar á óvart? Nei, ekki þannig. Það sem að þetta er gríðarlega stórt og mikið verkefni. Ég held að kannski fólk gerir sér ekki grein fyrir því að hér er stóra hugmyndin millilanda og innanlandsflugvöll í Vatnsmýrinni. Þannig erum við að tala stæðstu framkvæmd Íslandssögunar. Þannig að þetta er 300 milljarðar í stóra hugmyndinni sem er á við fimmfalt þessi landspítalinn, við erum að tala við landspítalinn í dag. Þannig að þetta er gríðarlega stórt og mikið verkefni. Það er nefnilega þannig, takk fyrir þetta, Njáll Trausti og við segjum þetta gott hérna frá flugvöllunum á Akureyri. Sömuleiðis kæra þakkir Úlla Árdal. Og þá út í heim, 49 hafa fundist látin eftir jarðskjálfta sem reið yfir höfuðborgina Tirana og nágrenni í Albaníu á þriðjudag. 5.000 manns mistu heimili sín í skjálftanum sem var 6,4 að stærð. Björgunarsveitir og nágrannaríkjunum hafa hjálpað við leit og hafa 45 manns fundist á lífi í rústunum. Öflugastur var skjálftin í borginu Durres og í bænum Thumane. Á þessum stöðum hafa 2.000 manns mist heimili sín og þurfa sumir að hafast við í tjöldum í vetrarkuldanum. Í dag er svo kallaður svartur föstudagur. Þá stendur fjöldi fólks í löngum röðum til þess að krækja í vörur á tilboðsverði. Andstaða við þessa bandarísku hefð hefur færst í aukana síðustu ár. Svartur föstudagur hefur löngum markað upphaf jólaverslunar vestanhafs og er hann einn stærsti verslunardagur ársins. In all honesty, I mean, I did bring every card I could think of that I do own, but I'm hoping to keep it under like 1,000. Þessi bandaríska hefð hefur teikt anga sína víða. Í Danmörku fóru sumir snemma á fætur til þess að fara út að vesla. Hvor meget tænker du, man bliver fristet, når man kommer ind med de her tilbud? Ja, det bliver man nok lidt en del af noget af det, som man ikke har set i annoncerne og sådan noget. Hvis der så lige er noget, så kan man jo som regel ikke undvære det. Altså, der kommer jo en del varer til, og de her klimatider. Altså, hvor meget tænker du på klimaet, når I skal ind og shoppe nu her? Så, jamen det tænker man selvfølgelig på. Det er også rene økologiske mærker og sådan noget, jeg køber. En það er ekki allir tilbúnir að taka þátt í þessari brjálsemi. Sumum þykir tilboðsdagur sem þessi íta undir neysluhyggju og kaup á ýmiskonar óþarfa. Þetta er svo sett í samingi við loftslagsmál. Víða heim hefur verið efnt til loftslagsmótmæla á föstudögum að fordæmi Gretu Thunberg og í dag beindu mótmælendur sjónum að svörtum föstudegi. C'est dire qu'il faut qu'on arrête de se dire c'est Noël, il faut déjà y acheter. Et en fait c'est tout un quelque chose qu'il faut changer et c'est le symptôme qui est la consommation qu'on dénonce. Í Frakklandi mynduðu mótmælendur keðju í kringum vöruhús netverslunarrisans Amazon. Aðrir lokuðu inngöngum verslana. En það hugnaðist áhugasumum kaupendum ekki. Breki, svartur föstudagur virðist hafa fest sig rækilega sessi líka hér á landi og ja, þið vitið einhver dæmi þar sem að kaupmenn hafa raunverulega hækkað verð hjá sér svona vikurnar fyrir svona tilboðsdaga eins og þennan. Já, því miður þá fáum við tilkynningar það, fengum það líka í fyrra og fáum það aftur núna að einhverjir virðast hafa nýtt sér tækifærið og hækka verð í aðdraganda þessa kaupfárs og einungis til þess að lækka það niður í svipað verð eða jafnvel hærra verð en áður var. Já, en hvað hægt að gera? Hverju skilur það til dæmis ef neytendur eru að hafa samband við ykkur eða neytendastofu með ábendingar og raunveruleg dæmi? Já, náttúrulega við sem neytendur getum veitt aðhald í þessu efni og gerum það og félagar í neytendasamtökunum eru mjög duglegir að senda okkur
tilkynningar um þetta. Eins er hægt að senda neytendastofu tilkynningu og það er sem sagt réttmætur svona, hérna, stofnun til þess að tilkynna til. Og síðan náttúrulega eru hérna Facebook síður eins og Vertu á verði þar sem hægt er að vara við þessum vinnubrögðum. En eru neytendasamtökin sjálf með eitthvað eftirlit? Hafið þið burði til þess? Við höfum svo sem ekki bolmagn til þess því miður, en við erum í samstarfi við aðila sem eru eins og ASI sem eru að með virt verðlags eftirlit. Og það samstarf hefur gegnum tíðina skila sér vel. Ja. Og þetta getur líka gerst, er það ekki síðustu dagana fyrir jól? Við höfum flutt fréttir að því í gegnum árina að það sé tilhneig. Já, og ég sé rannsóknir á því erlendis að fólk er í raun og veru ekki að spara neitt sérlega mikið á þessum tilboðs, að gillibóðum í raun og veru sem menn eru að reyna að íta fram. Og lausnin er þá væntanlega að vera bara á varbergi og vakandi fyrir því að kannski sért að gera sérlega góð kaup? Já, sérstaklega að veltaði líka fyrir sér sko að hérna, vera ekki að kaupa einhvern óþarfa, ekki kaupa eitthvað fyrir peninga sem maður á ekki, eitthvað sem maður langar ekki í eða vantar ekki. Takk fyrir þessi ráð og komuna. Og við förum aftur út í heim því Bandaríkjaforseti kom í óvænta og stutta heimsókn á þakkargjörðahátíð bandaríska hermanna í Kabúl í Afganistan í gærkvöld. Hann segir að friðarviðræður við talibana séu á réttri leið. Þetta var fyrsta ferð Donalds Trumps til Afganistans. Hann fundaði með forseta landsins, ræddi við hermenn og blaðamenn og skar kalkún. Mikið leynd hvíldi yfir ferðinni af öryggisástæðum. Nokkrir aðstoðarmenn forsetans og blaðamenn voru með í för og til að tryggja að ekki myndi fréttast að hann væri á leiðinni var blaðamönnum ekki sagt hvert ferðinni væri heitið fyrir tveimur tímum áður en lent var í Afganistan. Nú 18 árum eftir að Bandaríkja her réðst inn í landið eru þar 13.000 bandarískir hermenn. Þeim ætlar Trump að fækka 4.500 á næstunni. Á Bagram herflugvellinum sagði forsetinn frá gangi friðarviðræðna við talibana. The Taliban wants to make a deal and we're meeting with them and we're saying it has to be a ceasefire. They didn't want to do a ceasefire but now they do want to do a ceasefire. I believe it probably work out that way. And we'll see what happens, but we've made tremendous progress. Þá hvatti forsetinn Evrópuríki til að taka við evrópskum liðsmönnum hryðjuverkasamtaka í Sýrlandi. We have thousands of prisoners. We'd like Europe to take those prisoners. They have not stepped up to the plate at all. Many come from France, many come from Germany. They come from different countries in Europe. They have not stepped up to the plate. That's not good. Utanríkismálin voru ekki það eina sem bar á góma í máli forsetans í Afganistan. I then got down, I sat down, I had a gorgeous piece of turkey and I was all set to go and I had some of the mashed potatoes and I had a bite of mashed potatoes. And I never got to the turkey because General Milley said, come on over, sir, let's take some pictures. I never got to my turkey. It's the first time in Thanksgiving that I've never had anything called turkey, but that's okay. Íbúar Mjóafirði fögnuðu því í dag að staðurinn er loksins kominn í almennilegt fjarskiptasamband við umheiminn. Ljósleiðari er tekið við af gömlum úrsérgengnum örbylgjuloftnetum. Til Mjóafjarðar er ekki bara lélegt fjarskiptasamband. Heldur er vegurinn ófær flesta vetur og ferðast íbúar sjóleiðina. Nú er hins vegar snjólétt og vegagerðin splæsti í opnun. Það gat samgöngur á þeirra nýtt sér til að koma og taka ljósleiðaran formlega í notkun. Þetta er þetta mjög mikilsverður áfangi, þetta er sem sagt síðasti byggðakjarnin sem er að tengjast með ljósleiðara í verkefninu Ísland ljóstengt. Þetta er bara mjög stór dagur hjá okkur hér í dag og kemur okkur í samband við umheiminn og það öryggi sem við þurfum hérna að hafa alltaf síma þegar ef eitthvað gerðist. 11 manns hafa vetur sér tvímjóa fyrir því en fleiri á sumrin, auk ferðamanna. Örbylgjuloftnetið bilaði oft og þá hvarf allt samband, líka símasamband. Þetta er bara örbylgja, þetta er gamli tíminn. Hún líka liggur hérna upp á Heiðinhjúk inn dalinn eða þú sér það. Þar er sagt, næsti staði sem er keyrður á dísilvél og þær vilja stoppa og bila og það er það sem hefur gerst hér. Þessan hefur sambandi rofnað hérna alveg. Frá klukkutímum og upp í 2 sólarhringa fyrir þetta veðri. Símasambandið gat bara dottið út, það fór bara alveg eftir veðrinu, hvort það var ísing upp á heiði á örbylgjunetinu þar eða ekki og þá höfðum við ekkert annað heldur en bara að fara og kalla á Nesradio í bátunum okkar.
Ljósleiðarinn var lagður í samvinnu neyðarlínunar við Rarik, Mílu og fjarskiptasjóð. Við viljum að fólk geti hringt í neyðarlínuna þegar að þarf að halda og mikið liggur við. Þetta hefur mikið að segja fyrir okkur með bara okkar öryggi. Jólasveinar koma brátt til byggða til að færa börnum gjafir. Til þess að vera sem best búnir undir komandi verkefni settust jólasveinar í Lundunum á skólabekk. 1, 2, 3. Það er afar mikilvægt fyrir jólasveina að þekkja vinsælustu gjafirnar á ári hverju og vita hvernig best sé að svara spurningum sem kunna brenna á börnum. Þetta er í 2003. Sinn sem jólasveinaskólinn er haldinn í Lundunum. Well, this year has been quite challenging because bookings have gone through the roof. I can only think people are bored of politics and the high streets are looking at Father Christmas as a way of putting smiles back on people's faces. So we've had to find more Father Christmas performers than ever. We've got nearly 1,000 bookings this year, which is amazing. And Donner, Dasher, Cupid, Vixen, Dancer, Prancer, Comet, Blitzen and Rudolph! You've just got to be as friendly as possible, because sometimes if the child is a little shy or a little overwhelmed, you know, coming in big and loud might not be the best approach to, you know, you just got to try and find a way of connecting with them that brings a little smile to their face. Merry Christmas! Já, það var okk. Þá ætlum við næst að sjá hvað Kristjana Arnarsdóttir býður upp á í íþróttafréttum kvöldsins. Enska úrvalsdeildaliðið Arsenal er í þjálfara leit en Spánverinn Unai Emery var rekinn frá félaginu morgun eftir slakt gengi Lundunaliðsins í síðustu leikjum. HM kvenna í handbolta hefst í fyrramálið, Þórir Hergeirsson mætir til leiks með mikið breytt lið Noregs. Og Bretinn Mo Farah vill aftur komast á Ólympíuleikana og setur stefnuna á Tókjó næsta sumar. Þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Tveir létust og nokkrir særðust alvarlega þegar maður vopnaður hnífi réðst á vegfarendur á Lundunabrú í dag. Lögreglan skaut manninn til bana og er máli rannsaka sem hryðjuverk. En er mikil óánægja með fjölmiðlafrumvarp menntamálaráðherra innan Sjálfstæðisflokksins. Fjármálaráðherra segir RÚV fljóta á vindsæng með sólgleru á meðan aðrir fjölmiðlar berjist í bökkum. Slökkviliðsstjóri segir að það hefur verið mistök að senda reykkafara eftir tölvu í Miðhraunsbrunanum í fyrravor. Einn þeirra slasaðist þegar hann féll milli hæða. Brekkuþorp í Mjóafirði hefur verið tengt við ljósleiðara og þar með hafa allir byggðakjarnar landsins tengst slíku kerfi. Íbúar þurfa ekki lengur að reiða sig á síbilandi örbylgjuloftnet og bátatalstöðar til vara. Og víða heim stóð fólk í löngum röðum í dag til að næla sér í vörur og tilboðsverði. Svörtum föstudegi var einnig mótmælt þar sem hann þykir íta undir kaup og ýmsum óþarfa. Við segjum þetta gott í bili í sjónvarpi, segjum ykkur áfram nýjustu tíðindi á rúv.is og í útvarpi. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.